Jalur 5 masih siasa dengan 47 ya, dengan berangkat. Jalur 5 diizinkan berangkat. Jalur 10 Klaksonnya ini. jalur 10 dan 1 Bogor. Ini. Tujuan Jakarta Kota berangkat terus. Tekan klaksonnya. Dir. Jadi jauh-jauh dapat juga anjir. Jalur 3 masuk tujuan Jakarta Kota 1175 jalur 3. Aku bedain lah. Anjir. Iya BG.